Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar Home Minister or torfóttu endilla DPP programor babote ar 5000 hañsé mani refugee ókkol Malaysiattu Bormat dibo hoiyé dé, inor babote ar endilla aró beci kessú zoruri hár uggwá Rohingya koumottu fúna foré dé endilla Home Minister or torfóttu hoiyé dé motabek hóbor. Ar kessú endilla Malaysiar kemp mazé ekkán burai goijjé hoódde, tinno sairgwá Rohingya miliyóre uggwá gang rape goijjé hoódde. Inor babote kessú official fulicor torfóttu report zanaiyé, bari gorí onoráre zanabálla buli añí kucíc goijjum bái inol. Toi zainto sódde ítara guñça fúniba, adá muli fada muli fúnoddin hoilé kessú buzí no faribá. Fúnile guñça fúniba, no fúnile ekká gorí dé fúnona zoruri no. Toi añí hámica hoi, añí hóbor hoi din detail or sáte añáttu hoó foré. No hoilé añí nize hoi fán nola, fúnoiya zetará sóiyi fúnoiya asé, ítara yó fúinno fán nola ói ítarattu. Ze adá muli fada muli fúinto sóde asé, no fúnile faror. Háir bái enol aziya tarík óilde 9 tarík August 2026, din óilde aziya roibar. Toi bái enol foila cúruttu hóbor ziyán asé, yián óilde endilla DPP program ar Bormat decítta refugee ar Rohingya loi baza asé dé hóbor ziyán Malaysiar Home Minister hoiyé, yián zanaiyum onoráre. Toi yián toi uggwá endilla bodda program óiye, onorá foto mazé dekódde yá, ei bariya. Te program íba óiye dé endilla ziyán niki Star City asé, Dataran Masjid Putra hoiyére Putrajaya mazé. Yián mazé program óiye dé ére Malaysiar Home Minister or torfóttu sual goijjé ar zibá niki montri dalam negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail asé, onorá dekór. Íbar torfóttu reporter ókkole sual goijjé ar kessú zoruri zoruri hotá íbaye highlight goijjé. Ziín mazé hoitó saddén hoilé foila cúruttu hoóde añáráttu zana foribó dé Bormat decítta ziín refugee ókkol Malaysiar mazé yíanor card estemal gorédde asé. Hámica añára social media zoriya ók ze honó zagar mazé highlight ó, yáni nam neeli aiyé dé Rohingya ókkolor. Lekin Rohingya baade yó hoóde añárar Malaysia decór mazé Borma decítta refugee card estemal gorédde 19 koum asé, 19 zat asé yáto. Buijjó né? 19 koum, íinor mazé bec tadad Rohingya óileyo, endilla ar kessú Chin hoddúa, Chin koum, yar baade ar kessú Arkanis, en hoiyére estemal goijjé eçé, buijjó né? Toi zibá niki Arkanis hoddé asé, íba óite fare Bormat decítta, yáni añárar Arkanor Mog, baade endilla óite fare Hindu, Mindu, aró dhoilla borilla koum ókkol ziín niki asé, óite fare ítara óit fare. Rohingyare dhíkatu ítara mariyóre bair gorér, ar dhíkatu ítara yó duk faren hoiyére Malaysiar mazé aiyóre Rohingyar refugee card estemal gorér deri, buijjó né? Tahér, Rohingya, Chin, Arkanis, Chin baade aró oinno oinno total 19 hoóde koum asé, en hoiyére hoiyé. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé dé, endilla, beci bála óibo dé kiyén hoddé hoilé añárar torfóttu zana foribó dé, ziín Bormat decítta refugee ókkol, pelariyan ókkol asé, ítara kobi kobar hoóde añára dekí dé, nam ziyán niki asé, Hamzar bók, yáni nam Rohingyar yían aiyé dé yían, íbaye eçé hotá hoiyé dé asé. Yar baade aró hoiyé dé, ziín niki pelariyan ókkol asé, refugee ókkol Malaysia decór mazé, seri Bormat decítta 19 koum yáto 19 zat ín baade yó, endilla oinno oinno decóttun endilla beca beci refugee ókkol asé Malaysia decór mazé, oinno decítta dec ínor bútore Afganistan, Irak, yar baade Jordan. Te endilla tinnán dec ín baade aró oinno oinno dec ó asé, lekin ínottú endilla tura tura hom hom endilla deriya. Te étolla bóliyóre Malaysia dec yíanor mazé boóut decór refugee asé, ar boóut dhoilla koum asé, boóut dhoilla zat asé. Te hísafe ehón Malaysia hoódde dec yíanottú hámaká confirm gorón zoruri, hon tará sóiyi sóiyi refugeer layek de no de yían. Yíanolla bóliyóre Malaysia decór hókumotor torfóttu already zibá niki DPP program soladde asé, íbar wasita loiyóre already Malaysia decór hókumotor torfóttu endilla confirm gorér ar sóiyi gorér Bormat decítta hon koum hon zat ar íba sóiyi sóiyi refugeer layek óine no, mani sailon, añára eçé uwá saloinot tuliyóre, soil sale duwa, soil sale de eçé sirif soillín rakí baade, dán bekkún yar baade oinno oinno ziín niki zorurot no de ínoré bair gorí fele. Toi hókumotor torfóttu yá zibá niki DPP program soladde asé, íbaye ehón barir mazé hoitó saádde hoilé bái enol í endilla. Yáni ítara zibá DPP program soladde asé, íbar zoriya sóiyi sóiyi ziín niki yíanor card wala asé dé, mani refugeer layek asé dé asé, ítarare be ítara mani refugee hísafe mani loibo dé. Ar baki ziín niki asé, ítarare Bormat, Malaysiar hókumotor torfóttu wapes tarár decór mazé foóñsai dibo. Buijjó niya? Toi yar age zibá niki Malaysiar prodhanmontri Dato Sri Anwar Ibrahim sábor torfóttu hoil de asé, Bormar decítta 5000 refuji ókkol, zetará niki refujir card loiyóre Malaysia decór mazé asé, añára taráre wapes durai dim hoil de asé. Toi endilla Malaysia decór, mani ki nahó, already deport hánanor mazé endilla beca beci refuji ókkol asé. Bormar decítta óileyo ítara nizere nize refuji hoiyóre zodi kobul goródde hoileyo, Malaysiar immigration department adde fulicor torfóttu ítarar uore DPP program zibá soladde asé, íbar zoriya ítara becók confirm gorí faribó ítara sóiyi sóiyi refujir layek manúic, yáto refujir layek noó baade Malaysia decór immigrationor kanun zibá asé, íbare báñgi de endilla manúic. Yáni añí tuáñrare mesal di hoiyé, añára tuáñra Malaysiar mazé passport, visa, permit loi aitó 4 din hoileyo añára nofariyum, kiyólla añárare hókottú marum gorí felaiyé, Bormar right haçi loi felaiyé, añára tó kessú goríbar nái, te hísabe añára sur gorí aiccí. Buijjó niya? Toi eddíkkattu Malaysiar immigrationor kanunoré báñgileyo, añára mojburir zoriya báñgi de, yíanor zoriya already Malaysiar hókumotor torfóttu yar age hoil de asé. Buijjó né? Toi lekin Bormar aró oinno oinno hodún koum asé, ítarattú Bormar citizen right hók asé. Yar baade yó Malaysia decór hókumotoré dúka dibolla immigrationor kanunoré báñgiyoré ítara passport, visa, permit kessú sára Malaysia decór mazé sur gorí gúliyoré aiyér. Buijjó né? E mocinor hotá hoódde yá. Toi íinoré salinottú sali bair gorí fela fán endilla gorí gorí baade, e ítarareyó mani foila cúruttu Malaysiar hókumotor torfóttu íinoré foóñsai dibo age. Buijjó niya? Toi saiyó, eçé Rohingyar nam no aiyé saiyó. Buijjó niya? Toi Rohingyar babote already hókumotor torfóttu yar age, aijjattu hoyek din age hoil de asé, Rohingya ókkolore hókumotor torfóttu wapes back no dibo, zetodin foijjonto Malaysia decór, mani Bormar hókumote Rohingya koumore sóiyi sóiyi citizen right hók no de, ar Rohingya koumor lamba time foijjonto cántir sáte, azadir sáte táki fare de yíanor ítarar zimmadari zetún no lo, ar ítara ze zagar mazé zaibo de asé, ítarar safety security r zibá niki guarantee asé, ín nái de hoilé no dibo Rohingyare. Buijjó né? Ín zeéñtte faibo, étte dibo de. Malaysiar hókumot aijjó foijjonto mozbut goríyoré Rohingyar issue mazé endilla goríyoré asé. Asan zubanor mazé hoitó sazon hoilé Malaysia decór hókumot zibá asé íbaye hámica Rohingya koumor bálai sa, Rohingya koum zulumottu basiyoré decánot aiccé. Yíanottú abar wapes back zulumor mazé dibolla toiyar nái, ítarar hotáttu buzá zadde. Háir, ehón zibá niki DPP program soladde asé, íbar zoriya Malaysiar deport hánanor mazé endilla beca beci endilla hoóde nizore nize pelariyan hoi refujir card loi dhoilla bodhoilla gorí tákileyó ítara, añára ítarare no maniyum, sóiyi sóiyi ze layek taré maniyum, taré card ó diyum añára, mani DPP r card zibá asé eriya. Lekin layek no de ítare añára Malaysiar hókumotor torfóttu zibá niki deport goré de asé, íba tarár decór mazé foóñsai diyum. Yáni asan zubanor mazé ze añára hoitó saidde hoilé, hókumotor torfóttu yá zibá niki DPP process goré de program soladde asé, íbar mazé ítara confirm gorí felaibó, sóiyi sóiyi refugee honnúa, refugee honnúa no. Toi ar no de ítarare, tarare wapes Bormar hókumotor hañsé ítarare foóñsai dibo, baçi ma hoitó saidde hoilé, endilla. Toi etolla Malaysiar decítta maincóre yó hókumotor torfóttu zanai dedde, hámica añára ze honó ekkán hál ókkol mani mamala uçí aiyé de hoilé, sirif Rohingyare dekí de, lekin Rohingya baade total 19 koum, 19 zat refugee asé sirif Bormar decítta, oinno oinno decítta ziín asé ín baade. Toi yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían aziya Malaysiar social mediar mazé tholthaladde, onora hoi faro Malaysiar kemamánor mazé. Toi eçé fulicor torfóttu hoiyé de motafe, hóde tinnúa hóde Rohingya morotfuaindóre añára hóde giraftar goijjí, ar giraftar gorí baade ítarare ek sátta hañsé hañsé rimanor mazé lowa giyé, wajá óilde Malaysiar decítta endilla uggúa OKU maiyafuare burai goijjé de yíanolla. OKU hoilé onora buzó, asan zubanor mazé hoitó sailé baçir mazé adá fola sola, fol mikká endilla dóro na. Yar baade zibá Ketua Police Daira Kemaman, nam óilde Superintendent Muhammad Razi Rusli hoiré nam. Íbar torfóttu hoiyé de ze tinnúa Rohingya morotfuain dóijje hoódde asé, ítarar boc 19 bosórottú dóra dóri 28 bosóror dormiyanor mazé en hoiyé. Te ar ítarare fulicor torfóttu endilla zibá maiyafua hoódde asé, maiyafua íbare burai goijjé hoódde yíanor babote fulicor hañsé complain zananor zoriya fulicor hañsé, mani fulicor torfóttu zaiyóre zaga yíanor mazé fuain ínoré tuaiyóre bair gorí dóijje de en hoiyé. Yar baade already endilla tin zonoré dórileyó aró ekzon asé, kes yían loiyóre baza asé de endilla, toi ítareyó dóribo en hoiyé. Ar sáñte sáñte ítarare dóri baade 5 din rimanor mazé loiyé de íba, yáni aziyattú dóra dóriyoré mani solodde Ogostor 12 tarik foijjonto ítarar uore fulice tahakikat goríbo. Yar baade Endilla ítarar ziyán niki mamala asé de asé, yían Malaysia decór kanun section 376 kanun keseksan ziba asé íba. Buijjó né? Section 376. Buijjó né? Toi neelibó tuáñrar hop moribó ya. Buijjó né? Hop moribó, kes honnúa loi gorér só. Taher báiyain ól, ítarar ziyán niki kes asé, yían sábut ódde hoddé hoilé, nohoiyó na. Fura zindigi ziyólor mazé fari faribó, dewalot mari faribó, dóro gorí. Buijjó né? Taher endilla aró zibá niki Kemamanor fulicor boro asé, barir mazé hoitó sailé Muhammod Razi en hoó de eriya, buijjó né? Tañr torfóttu zetún awam pablik ókkol asé, Malaysia decíta manúic ókkol ítararé hoiyé de, endilla tuáñra mani mone zen zen mone hoó en endilla kanunoré hátot noloiba. Te añára fulicor torfóttu zin suspect asé, ítararé dóijji, dóri baade ítarar uore zin tahakikat gorón asé, investigation gorón asé, ín añára age gorí, añára ham age añára gorí. Toi yar baade aró fulicor torfóttu hoiyé de, zibá niki burai goijjé hoó de maiyafua asé, maiyafua íbaré keyó diyan diya foribó, yáni íbaré kessú thaim moka diya foribó. Ziyán mamala óiye de asé, yíanor babote fully full investigation, tahakikat gorí fare fán fulicor torfóttu. Ar zibá maiyafuaré burai goijjé hoó de asé, maiyafua íbar boc bóle 23 bosór. Buijjó né ziya? Toi ei hísafe hétolla fulicor torfóttu hoiyé de zin awam pablik ókkol asó, tuáñra age sobor goró, táki añára tarar, ítarar uore, mani, suspect zin niki morotfuain asé eriya, ítarar uore hosúri tuhumot lagaiyé, te añára tarare dóijji, te añárattú age maiyafuar torfóttu no ar morotfuain ínor uore yó duní bikká tahakikat gorá foribó. Bolke fulicor mamala endilla ódde hoilé báiyain ól, añí nizor torfóttu hoidde eriya, Malaysiar zibá niki forensic department asé, hospitalot eriya, buijjó né? Hospitalor forensic department yó maiyafua íbar mani aifá no goijjó na, buijjó né? Zagar mazé sek goríyore saibó, waki íbaré, emot thaim íba matafe burai goijjé de óine. Buijjó né? Ín doktoror torfóttu ín ek sekendor ham, ítara ín, mani forensic department ín case report bair gorí fare. Buijjó né? Te fulice íno ki goríbo, ódode tahakikat goríbo kiyó. Bekkúlla gorí baade sóiyi sóiyi zodi ítara ín hosúr modde óne óile, te ítarar uore mani Malaysia decór kanun tuáñrare hoila, hoi fúnailam de asé ó ottuwa. Íba loiyóre 376 kanun keseksan zibá asé, rape gorí de íba eriya, aró fol obos maiyafuaindóre. Íba loiyóre ítarar uore kanuni karwai goríbo hoiyé. Te háir báiyain ól, hóbor óilo de eddúr, bazi ól ín hoité furai zargói de beci corom, afsus, ocánti lage. Malaysiar mazé engori hálot toltala de thaim ínot. Ar añí tuáñra zin niki Rohingya ókkol asó, ítararé hobolla saidde, dui tin kisimor maincé tuáñra zodi burai goródde hoilé ze honó kisimor dunú zonor razi loi óile tuá, tuáñre rape goijjó de kes yían loiyóre tuáñre kanuni karwai gorí faribó. Ek lomboror mazé tuñí honó uggúa maiyafuaré muhábbot goró, buijjó né? Maiyafua íbar loiyóre tuñí burai goijjó, maiyafua yó razi, tuñí yó razi. Lekin kanunor muntú aiccé de hoilé Malaysia decór mazé íba Rohingya óggoi, baár decítta óggoi, mone hoilé Malaysia decítta óggoi. Buijjó né? Dunú zonor razi loi goijjó de hoilé yó biya no goríte rape goijjó de kes yían loiyóre tuáñre manibó, kanuni karwai goríbo. Te yar baade arekkán óilo de honó uggúa maiyafuaré tuñí thiañ foicá diyóre bíraiyó dóro. Buijjó né? Bírai baade tuáñttú mone zen zen mone hoó en en goijjó, ín añáttu dóri fúa no forer. Yían zodi kanunor muntú aiccé, íbar egana gucíye kes yíanoré lamba gorók, yáto maiyafua íbar torfóttu hoók, folanaye añáre burai goijjé en hoódde hoilé, e thaimot ze tuñí thiañ diyóre ze honó kessú di goijjó de yían no aibó, tuñí íbaré burai goijjó de, rape goijjó de yíanor kes loiyóre tuáñr uore aibó. Ar tesára ziyán asé, yían de onora already bekkúne hoi faro, honó uggúa maiyafuaré zodi bola zuri mojbur goríyore burai goijjó de hoódde hoilé, yían de borabor aibó de aibó. Te étalla hoódde asan zubanor mazé hoitó sádde hoilé, Islam dórmor mazé Allar hókum, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore ziyán asé, yían ekkán besói rasta de, yíanor baade goijjó de hoódde hoilé, hámaká maiyafuaye zodi tuáñre bazaito sádde hoilé, tuñí baziba, fura zindigi ziyólot zaibogói. Sóiyi rasta hoi faro tó, honó uggúa maiyafuaré biya goijjó, biya gorí baade íba tuáñr nekár bútore ói giyégói. Yar baade tuñí sóiyi rastar uore ziyán gorón asé, yían goró, e thaimot tuáñlla hálal ó, yíanor mazé tuáñlla sóab ó. Buijjó né? Ziín niki endilla bola zuri ze honó kissú añí diyan tinna rastar babote tuáñre hoiyí de asé yá, thiañ di gorá, yáto muhábbot goríyore gorá, biya goríbar age, yáto bola zuri mojbur gorí gorá. Tiníyanor mazé Allar nozdikor mazé yó tuñí gunágar, duniyar, Malaysiar kanunot de huá no forer, gila goi de gila goi, buijjó né? Monot rakíba hámica. Taher báiyain ól, itaráre fulicor torfóttu rimanor mazé loiyé hoór. Te mumikkátu itarar babote ki hóbor neeli aiyé de, incállah onoráre zana zaibó. Te faro de hoilé bazi ól tuáñrar fot dóriyoré, fot dóriyoré hoómor tuáñráre faille duniyar ziín niki dhoilla borilla crime ókkol goródde asé, bondó goró na tuáñra iín. Buijjó né? Tuáñrar zoriya Malaysiar mazé hodún komzur, mojbur, Malaysia decór kanunoré maniyóre, endilla gorí soliyóre zindigi guzaribálla saádde kessú fuain ain loiyóre, yáto single Rohingya ókkol, tarare óile zine dóna bái ainol bazi ól. Buijjó né? Tarare óile zindigi guzaribálla dóna. Tuáñra ze hálot gorór aziya Rohingyar hoçé bazi ól hóbor endilla ókkol iín fúne den hoilé, mane heart attack asé den hoilé manúic mori zaibói heart attack aiyóre.